Cakɛ mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel mɛ, diɛ ji̱ thiec jɛn ɔ ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ ɣɔn dan ba ka̱n rɛy wec kä South Sudan kiɛ mɛn ka̱n kɛ walɛ kɛ cäŋ kä 4 kä pay wɛr rɛw ruɔ̱n 2023. Ɛ jɛn dan ɛn ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Kä thɛy ni gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ci gaat duël gɔ̱rä kiɛ Senior Four ti bi nyuur kɛ ɣɔn ɛn di̱i̱t ti cuɔp kɛ 44,000 wi̱cdɛ nɛy ti cuɔp kɛ 499 ca lat ɣöö kɛn nath in kɔn ti nyuur ɛn walɛ kɛ ɣɔn rɛy wec kä South Sudan. Jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci gaat duël gɔ̱rä ti cuɔp kɛ 44,000 ti wi̱cdiɛn kɛ gaat duël gɔ̱rä kɔ̱kiɛn ti cuɔp 499 kä Senior Four ti bi nyuur kɛ ɣɔn ɛn di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan kɛ jiɛc la̱t cäŋ kä 4 kä pay wɛr rɛw ruɔ̱n 2023 ca lat ɣöö bikɛ nyuur ɛn walɛ. Gaat duël gɔ̱rä ti cuɔp kɛ 45,000 bikɛ nyuur kɛ ɣɔn secondary education exam rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɣɔn ba la̱t kɛ cäŋ kä 4 ɛ wee kä cäŋ kä 14 kä pay wɛr rɛw ruɔ̱n 2023. Rɛydiɛn kɛ nath in kɔn tin cuɔp kɛ 44,000 wi̱cdɛ nath ti cuɔp kɛ 499. Rɛydiɛn ti wuni ti cuɔp kɛ 86 tekɛ thi̱n. Gua̱a̱r kɛ 16,600 kɛ refugee ti 887. Kɛ nath tɔ̱ kɛ nath in kɔn tin bi nyuur kɛ ɣɔn ɛ rɛy wec kä South Sudan ɛn walɛ ɛ wunɛ kä cäŋ ɛn dan ɛn bikɛ thuɔ̱k kä jɛ. Cäŋ kä 4 wä kä cäŋ 14. Ɛn rɛy duël gɔ̱rä kä kiɛ rɛy wec kä South Sudan ca lat ɛn ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö dee ɣɔn dee jɛ kual. Kɛ run tëë ci duɔth jɔk la jɛ lat kɛ ɣöö la ɣɔn la jɛ kual kɛ. Ɛn täämɛ ci nath in kɔn ti la educational minister ki minister education ci kɛn lat ɣöö thilɛ ɣɔn mi ba go̱r ba kual rɛy wec kä South Sudan ɛ nyɔk. Kɛ nath in kɔn tin la gaat duël gɔ̱rä kä luäk kiɛ la kɛn watkiɛn ɛ luäk kiɛ luäk ɛ mäthnikiɛn bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn ca lat ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bikɛ nɔmɔ bi kɛn ɛ la̱t. Nɔmɔ ca jɛ thop ɛ la lɛr kɛ ɣöö thil ram mi go̱r kɛ i̱ bi mi jiääk bi jɛ la̱t kɛ jɛn ni̱n ɣɔ̱ɔ̱n kä ti̱ti̱ rɛy wec kä South Sudan. Ba go̱r jɛ ɣöö kɛn i̱ diaal bikɛ ɣɔ̱ɔ̱n bi kɛn kɛ la̱t. Kɛn ɣɔ̱ɔ̱n ti bi kɛn kɛ la̱t ba kɛ la̱t ɛ gua̱a̱ ɛ thil ram mi bi cheating bi la̱t. Nɔmɔ mi ca la̱t Minister Education rɛy wec kä South Sudan. Kɛ nath in kɔn tin thop kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni kiɛ supervisory kɛ teacher. Ca lat bä kɛn teacher tɔ ca go̱r ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ bikɛ ɣɔ̱ɔ̱n bi kɛn ɛ kual kiɛ bi kɛn ɛ thop. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kɛl mi jak naath kɛ ɣöö bɛ tekɛ gaat duël gɔ̱rä ti bi pëël kä gaat duël gɔ̱rä kä tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat duël gɔ̱rä ti buɔ̱m buɔ̱m mi wa ɣɔ̱n wa jɛ cit kuay lɛ ka̱m gaat tin kɔn ti car luäŋ kiɛ lazy student, ɛn nɔmɔ bɛ ɣɔ̱n kiɛ bɛ gaat duël gɔ̱rä kɔn dee duël gɔ̱rä mi gɔaa dee kɛn jek kiɛ gaat kɔn dee naath lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th ɛn bee bɛ kɛ pen mi daan dee kɛn jek. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca guic ɣöö jiäk ɣöö dee ɣɔ̱n dee jɛ cit kiɛ dee jɛ kual rɛy ɣɔ̱n mɛn ca tok ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 4 kä pay wɛr rɛw ruɔ̱n 2023. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ daan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛn ɣöö bia jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ nath in bi nyuur walɛ wun ti cuɔp kɛ 86, kɛ gua̱a̱r ti cuɔp kɛ 16,600, kɛ refugee ni ti cuɔp kɛ 887 tin kɔn ti nyuur. Ca lat inɔnɔ. Kɛn pekdiɛn diaal kɛn naath ti ce̱tkɛ mɛn cia liŋ cuɔp kɛn 44,000 wi̱cdɛ naath ti cuɔp kɛ 499. Ɛ kɛn naath kɔn bi nyuur kä Senior Four ti bi nyuur kɛ ɣɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kucɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee lɛ ran derɛ pek thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.